Suba nyaluk sandikala. Cicing pada mengeling. Bayang-bayang kepriyoparan, aduh. Ah, jok anak betah cakcak dini. Wénten punika kekimin Désa Gumiar kocap wastana nika misunayang sikian titiang, iring titiang nokan angané Ratu. Unik, Guru. Kenikang kepisunang ngadol bé jelema ngriki. Aéng gosip, Pak Guru, Pak Guru nawang nah. Mun mula ngelam, Guru ngedéngan jelék panak di peken, Pak Guru nawang. Siap. Jeng herang kayun angané Ratu sakadi mangkin. Iya. Do muling malu. Ulih pidan di memui kanti kadi kidung minyak jak upor. Bau pengading-ading ya. Watak sisya bersama. Sisya kau kan. Yo, bakal ikin apa tetulung. Wirih yo makejang nunas saja. Pang seken yo bakti ke guru. Nggih, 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 nggih. Bakti. Nggih, nggih. Tenang, kan? Belum nggih, Pak. Ya, nggak sapunika, Bang, yang titiang puniki naon sareng sisya bersama. Awan, ayo, ayo. Nggih. Nah, kalau lu hadir mau ajak kejang siaga yang siaga yang iban. Nah, gitu-gitu lho. Sananing sisya bersama. Mai, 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 mai lho. Tangkil ring sida sesuunan lho. Wonten sisya sedaya. Lah, emang mangke mangke. Nah, pakai dulu, pakai dulu. Nah, Déwa Ratu. Jabo di penarungan, aku lihat mari bonding gitu. Jeng, saya ngeluh. Sampun siaga, Guru, samian, sampun rauh. Sampun sami rauh. Inggih. Matur, matur, Déwa, matur. Nglajahin matur, 3 bulan niki tuh, onyo. Nang dino gitu, nyi. Anak, sisian sedaya. Nyai, sisian-sisian. Apa aja gitu. Apan mangke anu? Nyai kelapana bodok ke nenek. Rakat kang katiwa. Jani ada ini tugas, tugas penting kedua Nyai. Mangke jima kena bakti lawan sira lamun. Ciriang jani cinahang bakti nia, bakti sesuunan. Oh, gaken di kandang jagat Raja. Iya, tan wong, ayo kita mengalir. Ogah di jagat Mengwi, yan sing sida nyi ban wong, da nyi mawali mai. Iya. Mengkengken nyi, ngiring apa sing? Matur, matur, Nyai. Sampun pirang guru, sampun pirang guru semangat. Iya, sisya kéné sisya ada nang 100 aluh kebaik. Sami sampun rauh, sisya uli Jawa pun rauh. Sisya uli Jawa nyén. Ica. Ica, Ica Luluk. Ani édéng-édéng aku sesanya ini. Jadi, Irika sira balian. Maka tekén sisya. Nah, pang kéto Sumala. Nah, kéto Luh, delikang matané. Selep-selepang layahné. Duh, itu sayang, duh. Ngalih tongos ya, ini di bucun. Ana maruwanten di kandang naga sama. Ana maruwanten di kandang jatuh. Makana di pempatan aku. Ijo pantes né tongos ini. Siapa yang sama ini tongosnya di bucun-bucun désanya. Nah, kita dengklengan ibannya. Delikang matané, selep-selep layahné. Ngedengang pisan ini kasih dadi sisya. Inggih, titiang. Titiang sampun sayaga. Suba nyaluk sandi. kala. Cicing pada mengeling. Gedang desa manyakyak. Suaranyané ngulun-ulun. Ngawé runasang mireng. Nutah mising dan matempol laut pejah. Tepuk yang jadi beli. Ada manyala ka petala. Déwa Ratu. Muané rang-reng guringsing. Buka tapuané kaborbu. Matané melot-lot pelung. Mik andih mabiayuh lah. Doné jani imi. Dikepuhi simbangan. Makajak sisian dia balian batu. Kekudiang ibu. Jak banyak jagat. Sagala kéné. Ané mula patut ngamargiang sing ada lén pepamacek puriné dini di Klungkung, sugra pakulun cokor I Déwa Anom Wirya. Iya. Ida né lakar munut, jani pamekas ké kema lakar mangku dia bareng. Jalan, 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 pasti kasih. Jalan, jalan, tangkil ini jalan. Mor kadi. Kadi mangan. Saturan pori culakan kita keluar. Oleh di pemedangan itu semua. Ciri keluar. Orang tua banyak. Melarang asuran. Benar. Wantian mijil ya dari kraman ira. Ya tumara wonten ing Semarapura. Oh, dingeh beli. Panganut dan pamijilan manira sing ada lén pinaka pacak jagat. Oh, nggih, nggih, nggih. Ya, ya, tiki. Ya, tumara. Wana muwirya, tuan, tuan, tuan. Sesuunan beli sugra pukulun Ida Cokor I Déwa Anom Wirya. Wah. Ya. Oh. Iya. Titiang Ratu. Ayu, nunaning pariyatna, ayu, kita nunaning pariyatna. Ada nyen tulus sayaga. Inggih, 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 tulus, tulus, tulus. Nah. Inggih. Tegak kang iban beli, tegak kang iban beli. Sugra, sugra, titiang Ratu, dok, Déwa. Kénkén cara Mas Semar suud mesat. Iya. Bener, dok, Déwa Ratu. Oh, ya. Sedaning, sedaning ulun. Dija liang beli sai kudiang. Iya, titiang ring dija. Amit akana ya mara wonten ing catur. Oh. Pembuatan agung. Di pembuat cara nyén. Pembuat alih. Sugra titiang Ratu. Tan péndah Sang Hyang Catur Buana, Palungguh Iratu. Luwih nian Sang Hyang Catur Buana. Wibawa. Nggih. Wibawa. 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 Apa yata matamian mangkana? Nawi mawaran sapunika. Mapan rakryan Patih Wanamira tan surut-surut aji wilingan pun Hyang Aji Swarapati. Mapiranti lantasan Ida tekéning sastrané, kalinganing sastra suluh nikah prapa. Ditu ngalih sesuluh. Menawi. Ya, terus rikramaning ngrangsuk di kandang busana. Inggih, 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 madaging. Ngrangsuk busana. Gegelung pun sira, gegelung. Aduh, Déwa. Yén kawibawan Ida, di beneng Ida lakar tedun krananggana, buin lén busana. Buin lén. Yén Ida madeg di bak singasana kapraboné, lén buin busanané. Patut, patut. Ya, tuh dilahing sarwa manik mutamu jerat. Duh, Déwa Ratu sarwa ratna ngenih. Dumilah punika ring sepeti. Ya, tuh nian kunang-kunang sayuwari. Yén sawangan kénkén kunang-kunang, biak, biak, biak. Wacaning ulun tenaga. Ya, gimana, Ki? Wetapan sira I Gatotkaca. Wacan sira I Gatotkaca. Wacan. Kangwanannya. Nah, apa karena Ida mabusana barang, barang, mapan sing ada lén. Kadi yasan Ida Sang Gatotkaca. Patut barang. Wah, kabinawa. Kabinawa. Ananda senjata déwa. Sida nuwuh sing nyidang. Kandis bakas panah cepet sing nyidang. Ditangkap. Raga. Iya. Sigra, sigra pringanika. Ya, tutup lampah, Raga. Iya, jalan, jalan, iya, jalan. Lima, lima, lima. Sigra, sigra, pringanika celaka. Inggih. Hai. Inggih. Waduh, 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 waduh. Waduh. Waduh, semawa. Kurang semawa. Sigra, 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 inggih, inggih. Ya, tolong lampah sira Rakryan Patih Anom Mulya. Ayo, hei. Hei. Sugra, sugra titiang. Raga. Ya. Wah, tinggung, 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 tinggung. Inggih, wiakti puniki titiang sampun wénten ngapada wirajang. Oh, jukuna, jukuna, jukuna. Tan tuleman, titiang tuleman sampun. Wah, ya, jukuna. Inggih. Ya, tutur lampah sira ulun. Jalan, Bli. Ya, tutur wijah, wijah, pada wénten ing saba. Hei. Sigra, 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 pringanika celaka. Inggih, terus kemari. Dados petiosan tata darmané Ratu. Kendal menapa wénten. Oh, tepung pinara yuda tanang singsal. Paman, katepung makeber nyén sing ada mimpas raos pamané. Ana biuta pada wonten ing Klungkung Wirayuda. Yen ada uyut dini di Sing ada né biuta teka mai ke Klungkung. Sing cara raos pamané Mustapi. Inggih. Yén sing sangkaning ya ibalian batur ngemang wisik sing idang. Né contoh. Kéngkén, kéngkén. Yén sing disangkaning ibalian batur, sing jatuh. Keceplosan sing nyekayun, paida di prima. Yén sing anu sing idang kena matiang. Nah, jani ida kok ada sané ngamel. Né angel. Kok gelik ya ibalian batur. Nah, mangkin timbulun sampun ngamet di kandang pusaka pada wonten. Nah, duaning Pandhawa Kinanti Cokorda puniki mangkin sampun mundhut pusaka sané kabaos Ki Narantaka mawi misi slingsing. Inggih. Nggih, luwung nggih. Menawa mirip luwung keneh ibalian batur. Inggih, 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 pedaging. Batur. Yén sing senjatané jagat Klungkung itu ngidang matiang ya ibalian batur. Mui kalawan kungkung mirap sing kelung. Sing idang né wiwilan pangidang. Aduh, masih luwung né sing itu. Midang atep lakar nyidung ajak mui minumah. Sangkaning ibalian batur. Yén sing ulian ada wicarané sing keluwung piye. Nggih, nggih. Déwala anda. Ibalian batur ngamet ring kang swadarma. Singsal, singsal ibalian batur. Kéwala pejalannya pelih, Paman. Pas, nggih. Pas. Ayo, kita nang pariata. Sigra, sigra, pingariko. Inggih, ya. Halo? Ya. Ya. Walian batur ketegeng sisian-sisian kita. Eh, walian batur kerencang-rencang. Iya, iya, cek ya nang wirya. Mara wonten ing jagat Klungkung sampun prapta maring wismanta. Néné, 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 wana wirya suba teka mai ning teken toni tongos. Tidak. Lagu. Iya. Inggih. Wah. Ya, to béda ikanang sita wismania ibalian batur. Lén, lén, lemah, ya. Lén, jaka soleh. Ibalian batur. Wana tara kemar pada wonten ing ancak-ancakan akul-akul ibalian batur. Oh, di akul-akul ada punan kayu kemar gedé. Di kayu gedé sing leh kepuk kemaran. Oh, randu ya kemana. Iya, pada Ring soring karu. Iya, betén punya kayu. Wéh, tapi ini batu. Lempeng, aduh, batu lempeng. Sila tala batu lempeng, homos ngaradana. Iya. Walian batur, poing. Walian batur. Menadi apa ja kita mangkin? Apa ja dadi, jadi. Rakryan Patih Anom Wirya sampun prapta paring. Ini perangan jani ini wakil gelaran kesatrian Patih Macan Ganding Pamekasan Bumi. Wakil Déwa Anom Wirya jadi mai. Kinarantaka. Mimih ngiklik sing sampun anu mara wonten ing pusaka. Pusaka puri Klungkunge. Ane madan Kinarantaka. Mimih sing suba apa wakil mai jadi mai. Kéngkén. Apa? Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Menadi apa ja kita pakai? Dadi apa ja cai jani? Wani cita. Sing. Nah, nah. Yo, omah dia nang kau. Ayo, kita. Lagu. Iya. Yén kéné cihnané cirine kumi. Yén kadi asapuniki sibdane sapunapi? Sing pelih. Nggih. Ayo panjak dini di benguing orang yo. Madep Ibalé mana benyelebok. Mati-mati wong tanpa musuh. Darma weci. Pasti, oh, pasti. Kematian sing lah pelih. Penglarang di mana haji mungkin tahu. Pantes ya. Masih orang ada bé jelema. Inggih, Bapak. Inggih. Para pajak diastun becik, diastun luung malaksana, kéwala solah tingkah. Inggih, bukti sampun niki wénten. Luung malaksana solah aja lé, masih pinang. Héi! Balian Batur. Eh, Balian Batur. Nah, jani Bapak tawang. Eh, Balian Batur. Deliken, deliken, deliken matan cai dah. Dengenan, dengenan matan cai né. Di Klisik Wangki Ngarantaka sampun nanda pada wonten ing pusaka. Disebut mel dini di Butus Klisik Ngarantaka di pusaka Puri Klungkungé. Pusaka jagat Klungkung misada mrejaya kita prasama lan anggén. Nggih, uliné dasar Nyai lakar mati ulian sangkaning pusaka Puri Klungkungé. Kenapa? Nggih, nggih. Delik matan cai nah. Anom Wirya Rakryan Patih Klungkung sampun prapta mangkin ring Wismatra. Ida mabesengan Anom Wirya saking Misada mrejaya kita prasama. Nah, ada teka mai kal matiang kan buku cai. Mun kéngkén. Kéngkén. Kéngkén kena cini mai. Sapunika bosan. Yak tuapo ngabani mai cai celapat-lapat ke Karang Sikut Satak wah ini. Mirip cai sing nawang. Kenapa? Di gumi ini ada ané madan kang sing ada lén ané madan kaluwihan. Oh, kaluwihan cara cainé kan. Luwih. Oh, beda nih. Ané madan ruwa ini jelé melah akan lacur akasa pertiwi. Wah. Nah, cai yadiastun ci graosang ibanding larang Darma Sadu. Manyai. Waki masih larang Darma, ané madan Darma Weci. Mun kéngkén Darma Sadu kalawan Darma Weci. Ya. Nah, katatuan Darma Weci bang cai. Nah, apa katatuan deh? Oh, cai nawang, kéngkén penampilan papan ida Darma Weci gegelaran. Ya, apa? Nah, mula panugrahan ini mula menang, wakin ada-ada, ada lemah di sisi. Iya. Aduh. Balian Batur. Balian. Yén cai dot nadah i manusa, nah, ané sing ngelah pelih liak dusta kita mangaran. Yén cai nadah manusa né sing ngelah pelih, to madan liak dusta. Tidong Darma Weci to adané. Tidong, tidong liak cai. Nggih. Bang sing bocor. Nah. Anom Wirya teka mai lan cetokan. Nah, kéngkén, bangsa bocor waké teka mai. Siapa nih mesti? Kéngkén. Siapa mesti? Nah, wah, waké saja kéngkén alas ini. Tulisan Jawa. Tuh. Ya, ya. Om Sang Hyang Pasupathi. Iya. Semangat. Kalian batur. Cai tuun apa kai menéh? Jak tuntut bisa kok. Sampun wajah gas. Cobos liu cai sesuakan buku cai nah. Sambungan kacuté. Lah, centokan kawisayan. Saksana. Ya, ya, ya. Siapa mau bulu-bulu?